Buenas noches. Bueno, en esta oportunidad vamos a dar las habilidades clínicas para la auscultación cardíaca. Bueno, nosotros somos el grupo conformado por Vincent Jefferson Delgado Álvarez y Marco Antonio Quispeamani. Voy a empezar dando la que es la primera parte de la presentación. Mi nombre es Marco Antonio Quispeamani y bueno, voy a dar a conocer lo que es la auscultación. Bueno, la auscultación va a ser uno de los métodos más valiosos para el examen del corazón, ya que va a consistir en el diagnóstico de afecciones valvulares, reconocer el ciclo cardíaco normal y anormal. Esto mediante los sonidos que podamos percibir mediante el estetoscopio, ¿no? Las normas para una auscultación cardíaca correcta. Se debe practicar en un ambiente tranquilo, con luz y que no nos distraiga. Los fenómenos acústicos que debemos percibir en el corazón van a oscilar entre 16 y 1000 hercios. El estetoscopio toma estos sonidos de la pared torácica y los va a transmitir a nuestros oídos mediante el estetoscopio. La campana del estetoscopio va a ser lo que va a detectar los sonidos de la baja frecuencia, y mientras que el diafragma lo va a hacer en la frecuencia alta. Focos para la auscultación valvular. No van a corresponder a su proyección anatómica, ya que la propagación de las vibraciones se hace de preferencia en puntos donde el corazón y grandes vasos tocan la pared torácica. Los puntos que se va a tener en consideración van a ser el mitral, el aórtico, el tricúspide, el pulmonar y el foco aórtico de accesorio. El mitral va a ser la punta cardíaca, que va a estar en contacto con la sexta vértebra y de la pared costal. El aórtico va a ser el segundo espacio derecho, junto al esternón. El tricúspidio o el tricúspide va a ser el sifoides o la sexta articulación costal derecha. El pulmonar, el segundo espacio izquierdo, y el foco aórtico va a ser el accesorio. Las posiciones. Para la auscultación van a existir posiciones. La primera posición va a ser la que vemos en la primera imagen, que va a ser el que un mejor diagnóstico va a ser hacia el lado derecho. En la imagen segunda va a ser que los sonidos que se originan, nos van a dar los sonidos que se van a originar en la válvula mitral. La tercera imagen nos va a dar los sonidos provenientes de la válvula tricúspide. Mientras que en la cuarta podemos ver la posición de Harvey aórtico y pulmonar, que también es una posición neta para la auscultación del corazón. Una de las recomendaciones es que no debemos acostumbrarnos a hacer la auscultación en pacientes con apnea respiratoria, sino también en el paciente que tiene una respiración promedio o normal. Esto se va a adquirir importancia en el desdoblamiento del segundo ruido y en un soplo tricuspideo. La apnea respiratoria va a ser obligatoria para detectar fenómenos acústicos débiles. En la respiración normal el periodo expulsivo va a pertenecer va a ser inalterado, mientras que el cierre de forma tardía de la válvula pulmonar va a provocar un desdoblamiento por la disminución de la impedancia. Se debe de seguir también un patrón sistemático, como por ejemplo, comenzar con la campana del estetoscopio, que debe ser en una situación de punta base. La membrana de igual modo, de forma contraria, va a ser de base a punta. Hacer respirar normalmente al paciente para escuchar su desdoblamiento. Si se escuchan los murmullos débiles, se va a proceder a inspeccionar de forma de cúbito lateral izquierdo en el reposo respiratorio. Esto cuando se tenga la sospecha de un soplo diastólico aórtico. Debemos seguir en el orden sistemático, como para el de ruido primero y segundo. Se debe identificar su intensidad y el desdoblamiento del segundo ruido. Identificar también otros trastornos, y también se debe tener un buen entrenamiento del oído para poder escuchar los ruidos antes mencionados. Los ruidos cardíacos. Se van a tener 4 ruidos cardíacos. El primer ruido va a ser de bajo tono. Va a tener un timbre suave y va a ser el de más larga duración. Se va a generar por el cierre de la válvula
mitral y tricuspidia durante la sístole. Va a consistir también en una contracción muscular y posible expansión de estas paredes de los grandes vasos, como son la vena cava superior y vena cava inferior, y se va a percibir en la punta. El segundo ruido va a ser breve y de tonalidad aguda. Va a coincidir en la diástole, o sea, en el cierre de las válvulas aórticas y en las válvulas pulmonares. La región de la base foco pulmonar va a ser en jóvenes, y mientras que el aórtico en adultos y en adultos mayores que vendrían a ser los ancianos. Va a ser pequeño y silencioso, del primero al segundo. El gran silencio del segundo al primero se va a considerar la diástole. Se va a tener un orden que va a ser el primer ruido, el silencioso, o el silencio, el segundo ruido y el gran silencio. Lo que en forma de tecnicismo se puede conocer como primer el dub, nuevamente loop y por último un dub. El tercer ruido va a ser sordo y de tono bajo. Va a tener un eco apagado en su segunda fase. La fase de llenado ventricular cuando se abren las válvulas auriculoventriculares. Decúbito lateral izquierdo a nivel del cuarto y quinto espacio intercostal en el momento de la aspiración forzada. Va a presentar un crecimiento con maniobras que van a aumentar el retorno venoso. Se va a presentar en niños y adolescentes sanos, como se ve en las imágenes. El cuarto ruido va a consistir en la contracción auricular y distensión telediastólica ventricular, también conocido como un tono atrial. Se manifiesta al inicio de la revolución cardíaca. Va a tener una frecuencia no muy alta que va a estar entre 0 y 5%. La base del apéndice sifoides y del tercer al cuarto espacio intercostal. Como se ve en la imagen, se tiene que la fase diastólica corresponde al S4, da una pequeña interferencia en S1, luego viene un espacio de fase sistólica, la interferencia en S2, y luego viene la fase diastólica. Ya voy a apagar mi micro. Yo soy el estudiante Delgado Álvarez y les voy a hablar sobre los ruidos anormales. Vamos a tener como ruidos anormales un ruido de molino, un ruido de chapoteo, un ruido metálico y, bueno, ruidos crujientes o burbujeantes. El ruido de molino va a ser sincrónico con sístole, va a tener una característica hidroneumopericardio en paletas de un molino al golpear el agua. El ruido de chapoteo va a tener unas remociones de gases, donde va a haber líquidos en el estómago herniado a través del diafragma. Va a haber también ruidos metálicos, que va a ser en presencia de neumotórax a presión durante la sístole. También ruido de crujiente o burbujeante, que va a ser en el caso de un neumomediastino en niños y adolescentes y cardíaco en el sístole y diástole. Los ritmos. ¿Qué son los ritmos? Es la sucesión regular de sístole y diástole en la musculatura del corazón. Vamos a tener los ritmos fetales, pendular y de 3 tiempos. El fetal o leporino, ¿no? Es de que solo se percibe el primer ruido. El pendular, que va a ser similar al tic-tac de un reloj, que va a ser la señal de un fallo del miocardio. Y un ritmo de 3 tiempos que existe en un tercer ruido, que es normal o patológico, ¿no? Vamos a encontrar también un ritmo de galopeo. Se va a dar de forma que cuando lo escuchamos en la diástole, y se va a escuchar en la diástole y en la taquicardia. Se va a presentar cuando el paciente está en decúbito supino con una ligera inclinación a la izquierda y en expiración. Vamos a encontrar dos tipos de galopeo, ¿no? El galopeo auricular o presistólico y un galopeo ventricular o protodiastólico. El primer galopeo se va a dar por la contracción enérgica auricular, que viene a ser, por ejemplo, en estenosis, en hipertensión arterial o pulmonar. Y el otro galopeo ventricular va a ser la consecuencia del llenado ventricular rápido.
va a revelar insuficiencia cardiorrespiratoria. Los soplos. ¿Qué son los soplos? Son ruidos causados por flujo turbulento en relación al ciclo cardíaco en la región precordial o sus vecindades. Vamos a tener soplos orgánicos que va a estar en relación a una lesión irreparable. Van a persistir en el tiempo. Los soplos funcionales, en el que la válvula es funcional, pero es insuficiente por la dilatación cardíaca. Mayormente los sistólicos van a remitir y se van a escuchar en todos los focos, a excepción del aórtico. Los soplos anargónicos van a ser intracardíacos y extracardíacos. Los intracardíacos se van a dar en los mesosistólicos de menor intensidad y tono alto, sin irradiación. No van a presentar una alteración hemodinámica. Y los extracardíacos va a ser a consecuencia de las maniobras de la valsalva o posiciones respiratorias extremas. La- los soplos cardiocerosos van a ser en el contacto entre las superficies serosas cardíacas o entre el pericardio y la pleura. La clasificación de los soplos, ¿no? Vamos a tener soplos sistólicos un tipo sistólico eyección que se va a producir por el paso de la sangre a través de un orificio, ya sea normal o reducido en un caso de una estenosis valvular. Soplo sistólico de tipo regurgitación, que se va a producir por el paso de sangre de un sistema de alta presión a uno de baja presión, como puede ser en la comunicación interventricular. Grados de soplos sistólicos. Vamos a tener un primer grado que van a ser suaves en corazones normales. De grado 2 que van a ser suaves. Pueden ser ocasionados o no por una lesión no identificada. Y de 3 a 5 grados no presentes en personas sanas. Es de tipo de una lesión orgánica. Y de sexto grado se pueden escuchar a distancia sin ayuda de instrumentos. Clasificación de soplos sistólicos, ¿no? Vamos a encontrar constantes, crecientes, decrecientes y crecientes decrecientes. Eso sería todo. Muchas gracias por prestar atención.